Some New Zealand IPA. The first time for this one. I don't know this. Can I get iced coffee? 今カレーパン2個買うと100円も安くなるんですけど、大丈夫です。大丈夫ですか？